Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Muhammadin Rasulillah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Sadaqallahul azim. Allah mengatakan, "Walanabluwannakum," demi sungguh akan Aku ujikan kamu, min syai'in, sedikit sekali. Bacut he, meunyoe tapeugah beuntuk rayeuk jih, ubé dhui peurontok. Turi kan dhui peurontok? Dhui peurontok, beudeueng padé. Min syai'in minal khauf. Apa itu sedikit, ya Allah? Khauf, sedikit takut. Uroe nyoe Allah ka neupeuleumah padang bacut teuh, kuuji gata rasa teumakot. Dinoe seluruh dunia ureuëng teumakot. Itu apa? Salah siapa? Tidak. Semuanya itu pelajaran di dalam kita sedang berkuliah di semester terakhir barangkali ya, untuk mengambil ijazah lolos. Minal khauf. Minal khaufi wal ju', rasa lapar. Uroe nyoe berita dunia ka heboh. Akan kita lapar, semua instansi kaitan manusia akan diputuskan. Uroe nyoe, meunyoe lam doa bunoe wabak. Ha, khauf, wabak, satu penyakit yang mematikan per 1 detik. Pakon? Ya, pakon Allah geuuji tanyoe nyan? Nyan ulah atau perilaku dia sendiri. Jameun yoh mantong udeb Nabi Musa, ya. Watée udeb Nabi Musa berjuang, Musa berjihad, ya, ada satu kelompok yang dinamakan Bal'am. Hampir mereka kalah. Ipeugah strategi main. Ipeugah bak aneuëk-aneuëk dara jih nyang beuteuh-beuteuh, nyang beuteuh ABG-ABG, ya. Yue meukat makanan. Meukat makanan lagée semacam tu, meukat kueh, meukat bobo, gantang reuboh. Yue jak meu'en lam kawan teuntara Musa. Ipeugah lé ayah jih, "Nyan meunyoe jimat kah, boh jimat boh tuah, keu bék ngon sapeue. Teunai kah mantong." Politik mengalahkan Musa. Jadi ketika berbaurlah ABG-ABG dari kaum Bal'am, teuntara Musa terjadi perzinahan luar biasa. Waktu itu wabak Allah mengancam mereka, memusnahkan mereka satu hari, 70.000 manusia mati. Itulah hadirin, ketika geutanyoe tapeubuet zina lagée solat jamaah, taji peulahé-peulahé, deungon hana sanggan di mana pun, ureuëng bebas berkuasa, begitulah hinanya manusia. Ka keuh Allah geucok sikap, geubi wabak. Yang itu tadi, "Allahumma idfa' 'annal waba'a." Ya Allah, jauhkan di kami ini wabak. Apa itu wabak? Mati seketika. Lam sakurun waktu nyan, 70.000 droe maté manusia, nyan imbas akibat Allah membalaskan tindakan mereka sendiri, mereka sering berzina. Uroe nyoe keu hana jinoe. Zina jinoe bahkan ditampung di tempat-tempat spesial yang berbintang, kata orang, inan pijat plus. Keudong terus berzina. Jadi nyoe Teungku, Allah geucok sikap tanyoe, meunyoe tanyoe ka tapangkang Tuhan, ya, termasuk zina dan lain sebagainya, nyoe akan geubi penyakit wabak nyang hana ubat melainkan bak droe Allah sendiri. Secara hikmah kan. Peue hikmah ya Allah geubi bala nyan? Nyan basa Aceh dah. Basa Aceh lagée ureuëng inong teungoh mangat mom aneuk geuh. Adi baét teungoh leumak mom geulah, geuleupaskan aneuk nyan bék lé gadoh ngon mom, mangat mandiri dia. Geulah. Peue geupeugah geulah? Geuboh lam asam-asam, lam pét-pét, ban ketika jih jipiep diisap lé si bayi, ileupaskan aé. Artinya apa? Itu tadi tanyoe ngon donya nyoe, nafsu lôn tuan tanyoe mandum ya. Mangat ngon donya leubeh hebat leumak mameh leukit nafsu tanyoe ngon donya. Maka Allah geulah. Geulah. Watée ka tangieng meunan bergegas kita akan mengalih. Sudah pasti. Mau ke mana kita jadi aman? Nah, maka sikap Allah latifun bil ibad, bukan Allah itu kejam, bukan Allah itu nakal, tidak. Allah penyayang. Lagée penyayang umi keu anak geulah. Keupeue anak nyoe nyat mandiri, nyat mandiri, nyat lepas, bék lé galak. Keupeue teuma tatumpok-tumpok. Keupeue teuma segala macam. Allah dalam saboh minét, bak tanyoe ka lheueh peuleumah ipat di lam pulo thon 2004 lalu kan. 15 minét keureuja, rumoh lhée lapéh teupurui, moto-moto tinggai tanoh lagée semula. Apa itu belum cukup? Belum cukup Allah geulah tanyoe bak donya, mantong leungah leulai. Nyan keuh Allah geubri. Kon hana gét. Kon hana gét sikap mak geuboh bahan-bahan pahit bak nénén geuh. Baik. Justru sayangnya ke bayinya itu. Geulepaskan geulah. Keupeue nyan? Mudah maté nunggu. Maka maté bagtatah ureuëng taat itu sangat terpuji. Meunyoe ureuëng nyang hana taat sangat tercela. Sapeue hana teumé jok. Fi tughyanihim ya'mahun. Maté ureuëng-ureuëng batal ya, maté seketika geutangkap Tuhan, nyan siksaan sapeue hana teumé jok. Meunoe nunggu, na raja jameun sidroe. Raja jameun sidroe, raja kaya that-that, hebat that. Geukheun bak prajurit gobnyan, bak mantri-mantri gobnyan, "Uroe nyoe mita bajée donya nyang super mewah, aku ingin pakai baju mewah, mita kendaraan dan sebagainya, peugét makanan nyang mewah-mewah." "Mau ke mana, Pak Raja?" "Mau ke pesta, mau ke tempat, ke pantai." Kreasi raja. Keujak di, uroe nyan uroe maté geuh. Ingat beugöt nyoe. Uroe nyan keuh uroe maté geuh. Hana leumah lam pikeran, ubé deuh po pun aku akan hari ini mati, tidak. Kebijakan Allah. Keu nyan geuék guda, masa nyan guda nyan cukup mewah, guda lam Quran kendaraan mewah. Geuduek ateueh guda. Trok malaikat maut. Hana geuteupeue nyang malaikat maut. Kiban nyan, geubri saleuem, "Assalamualaikum." Hana geuseuôt, angkuhnya dia. Angkuhnya ya, ureuëng semacam beulaku lôn tuan hana kalon lagée ureuëng gampông, jak koh ôn meuria na cau ôn, meunan lah bajée sudong saboh, bajée itam, agak ponggol panjang, bukan ponggol pendek ya. Keujak dia, "Assalamualaikum." Hana geuseuôt raja. Dua goe lhée goe geumat bak dalam, tadi. "Raja, lôn tuan," nah, meuleumah diri. "Na peureulée bacut, meunyoe peureulée ngon droe keudeh jak bak tempat kreasi. Sebentar lagi aku akan ke situ. Situ tunggu." "Kenapa di sini?" "Hai ureuëng angku, keunalan kawan tanyoe ureuëng angku, hanjeuet meututong ureuëng gasien nyan. Na kan? Hanjeuet meungon ureuëng bajée brok. Duman." Nah, banyak. Meunyoe sabe-sabe jih, ya. Nyoe trok ureuëng gasien. Nyan jih nyan. Hanjeuet seuôt saleuem ureuëng gampông. Hana geuseuôt. Jadi geurintak taloe guda. "Meunoe ilôn raja hana payah keudeh. Hinoe man beu sagai. Neusinget mantong raja punyueng keunoe hana payah meuneutreun berarti kendaraan droeneuh ureuëng rayeuk keupeue nak treun hari lôn sah bacut mantong lôn sah." Tinget, tinget. Lôn malaikat maut ikut. Lôn Malik Maut gram. Berdirilah bulu. Lé kuduk raja. Nyang meunan manoe, neubi watée 5 minét. 5 minét watée neubi, lôn woe siat lôn na bagi harta keu sinyoe, lôn na wakaf keu sinyoe keu sijih. Hai. Lôn han jeuet kubeuet langkah, meunyoe gohlom kucok nyawöng gata, sira kheun dra ni, pok, tersungkur di bawah perut kudanya. Prajuritnya tahu. Nyan teungku nyang bang. Nyoe keuh Allah memberikan sikap cepat, akurat. Nah, wabak itu penyakit mematikan, ya. Nyoe meunyoe keuneuk ureuëng saleh ban geuwoe salat jamaah, dakhala jannah. Keuneuk geuwoe maté, dakhala. Kenapa harus takut? Meunyoe keuneuk ureuëng batal, ureuëng hantom taat, itulah azab proskot dunia buat nanti di akhirat ada lagi. Dan peureulée lôn peugah, tanyoe ureuëng meuiman keu Allah. Nyan bak tiap-tiap satu virus ka meutuléh nan ureuëng. Han keunong virus nyan meunyoe kon ureuëng ka meutuléh nan nyan. Bék ya na. Puan ka peuyan. Nah, teuingat nyoe, burung ababil, aneuk batée, meutuléh nan ureuëng aneuk batée. Ateueh seurang lé ababil, han keunong aneuk batée, melainkan yang nama tersebut di batu itu. Peue ya? Meunyoe rot na peureulée bék tak kosong masjid. Ureuëng mukmin, kata Nabi, begitu lewat seudeukah, habéh puasa maté tamong syeuruga. Lheueh seudeukah maté tamong syeuruga. Lheueh wakaf maté tamong syeuruga. Habéh puasa, habéh doa, habéh zikir, woe bak mak, woe bak ayah, maté masuk syeuruga. Apa sih yang kita takut? Bukankah itu yang kita harap-harapkan? Nabi mengatakan, hana lé laén nyang leubeh baik nyang kita tunggu melainkan maut. Na laén, meunyoe Nabi ka geupeugah laén, tetap tidak ada lain. Kon prajabatan, kon buah keubun, kon dapat menantu, salah. Kon keuneuk duek bak rumoh hebat, kon. Yang lebih mulia yang kita tunggu adalah mati. Karena itu nikmat. Nyan uroe nyoe tanyoe lôn tuan keuneuk peugah, sabab lôn na goyang-goyang. Lôn tuan ulang sigatik. Nyan virus segala macam nyang na hinoe lam alam cobaan Tuhan ka na nan dayeuh. Meunyoe hana nan han keunong, memang secara adat masker yang kita pakai. Tapi iktikad jangan goyang. Nan kalon mantong ureuëng inong geutingkue namanya iba Honda lé aneuk, tingkue namanya pruk keunong ento kuleur, han keunong namanya rot pruet moto. Meunyoe tadi han mungkin han maté sinyak nyan, tapi Allah bekerja sendiri. Ka rayeuk jih, uroe nyoe ka mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai, jih rayeuk. Itulah artinya Allah mengajarkan kamu, kata Nabi. Nah, kan ka nyaman deh. Nah. Teuma pakon Allah geucok bala nyan, nyang peurtama saat nyoe dan dipeugah ilée, melahirkan zina. Meunyoe tapeulahé ubah janji, kurang-kurang timbangan sukatan, Allah akan geucuba tanyoe. Nyoe ngon dikeue, bék sampai ceumarot tanyoe teuteungoh. Lheueh seumayang teungoh ceumarot. Lheueh seumayang, teubiet jok keudai kupi ceumarot. Pukai peugah kuai, peugah nek segala macam. Kita tidak mengerti. Nyan meunyoe lagée Allah akan geupeuduek lam peumimpin zalim. Kiban zalim teungku? Meulimong hana sayang keu pruet droe sagai seumiké. Nyan seupo buet bun Allah. Akibat apa? Geutanyoe meunukari janji. Geutanyoe mengurangi timbangan sukatan. Nyan ada dua keudroe deh. Ya. Jalan pertamanya apa? Ya'ti 'alan nasi zamanun, untuk keu Nabi manusia udeb bak zaman, yafirruna 'anil ulama wal fuqaha. Mereka meninggalkan majlis taklim. Merasa hana peureulée kiranya buet nikmat ilmu-ilmu. Jih ka ureuëng ka tenar, ka hebat dalam dunia nyan. Nyoe buet dudoe masjid buet meunoe kira nikmat ilmu-ilmu. Hantai tamong, meuya dan. Lari mereka. Mandum ureuëng lari. Ya. Ketika itu apa sikap Allah? Fayabtaliyahumullah. Akan Allah beri balakan mereka itu bisalasi baliyat. Lhée boh bala. Bala nyang pertama, nyan turfa'ul, geupinah keberkahan, Bak useuha jih geupinah keubeurkahan, han geuboh rasa cukup lam até jih, péng miliaran, milioner, tapi lam até rasa haus tidak pernah cukup. Apalagi nyang kurang. Hai ka neukheun-neukheun, hai peue neupeubuet lé ubé nyan, neubalek, neubalek, neusinyok-sinyok droeneuh habéh, neupajoh phon peugah buet. Geuboh meutuléh bak droe jih, rasa hana sempurna. Allah menghapuskan sehingga dia tidak ada berkesempatan mengabdi diri ke Allah, disibuki oleh serba tidak cukup, acuh tak acuh. Jadi, hana lé kesempatan untuk berkoordinasi, "Ya Allah, ya Tuhan," hana lé. Geucok barakah, barang dimahalkan oleh pemerintah kita, sementara barang rakyat dia macet semuanya. Nyan peue nunggu? Putra nyan, nyan baliat yang Allah turunkan. Apa sebabnya? Manusia lari daripada ketentuanku. Meunyoe ka meuiman keu lôn, lôn maha baik, huköm lôn, huköm lôn lah nyang maha baik. Pakon kah lari, ka piléh model udeb nyang di luar garis hukömku? Berarti kamu sengaja memanggilku untuk mengancam hidupmu. Ék na mungken bahagia tanyoe taudeb di bumoe Tuhan, Tuhan peujeuet tanyoe taatô droe ngon huköm, ngon kon huköm Tuhan? Nyan tadi. Allah akan geubri bala, gadôh barakah useuha uroe-uroe malam. Igob kon, teknik Allah. Jaga. 8 jeuem kali 3, 24. 8 kali 24, 8 jeuem geuyue pakai Tuhan untuk taibadat. 8 jeuem taéh bék jra tuboh beuna teungeut. Ka abéh 16, 8 jeuem tamita raseuki. Menurut Allah, pencipta alam, seb raseuki 8 jeuem buat 1 hari pajoh. Buta lah han seb. Soe keuneuk peugah han seb, ukuran teuh tacok lom nyang leubeh teupat. Mangkon tak bloe susah. Maka hana rasa bahagia ibadat, sampai nong merasa han seb, tapi diusik hati. Di nan kana bainah merasa tak cukup sehingga hana betah di masjid. Hana nyaman kita. Lagée contoh, tanyoe taeu permainan nyang cukup seru, tapi taduek bang pun sidroe lam bait. Beutôi pih. Nyang sidroe lam bait, mata keudeh. Hana nyaman. Sebab ada penyakit hati. Rasa hana damai ngon Tuhan lah itu penyakit yang mengusirkan kita daripada amal akhirat kita. Nyan Allah, boh keupeue teuma, keupeue teuma hareuta teuh na, tapajoh tanikmati pajoh hana. Hareuta teuh na, hareuta hana jeuet keu alat tabercinta ngon Allah. Mau diapakan? Marasa han seb, ya, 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 ya. Nyan peue seubab Teungku? Ka geupinah barokah oleh Allah. Kan barokah nyan le. Rasa teunang udeb, sedikit harta itulah barakah. Tateumé harta biuk 8 jeuem takeureuja ka seb. Takeureujalah uroe, jak malam, teuh meurumpok. Kiban kondisi lé, aneuk na peujah that, peujah that jinoe na. Rata hana peukeureuja lé, nyan uroe malam ka usah mantong peujah that. Ék nan tutoe ék mungken sinang tajak u meuseujid, peusoh deh. Peusoh. Hana deuh hireuen deuh dit nan Allah ka geubahgiakan jih hana rasa bahgia. Kiban cara udeb. Nah, nyoe gara-gara pertama, ileumèe hana droe. Yafirruna ilal ulama, tapeuleupah ulama, hana deuh pakiban pola udeb nyang membahagiakan kita, han trok tanyoe. Han trok ka hana bahan taudeb hana. Padahai ka trok ka leubeh bak titik bahagia Allah geubri, tapi nyoe hana pernah tarasakan. Sebab apa? Ileumèe untuk taamal, ileumèe untuk tateupeue itu titik bahagia hana. Ha, lagèe ureueng ingat seutôt aneuk gunci Honda, bak jaroe geuh. Seutôt tanoh ka abéh teuh aneuk gunci bak jaroe hana turi. Hana geudeh. Ureueng ingat seutôt guda gadôh, geuék guda, geuseutôt guda. Payah meurumpok. Guda gadôh, geupakèk guda gadôh, geuseutôt guda gadôh, ék meurumpok. Hana geuteupeue guda nyang seutôt nyan keu guda nyang duek nyan. Hana geuteupeue bahagia nyan keu nyang ka nyan ka trok bahagia, mantong geuseutôt bahagia. Bahagia ka trok u rumoh geuh, tapi hana geuturi. Ini paling susah. Yang pertama. Yang kedua, keupeue Allah geubahagiakan itu untuk lebih nyaman ke dengan dunia dan akhiratnya. Hana geuteupeue, geumiet laén na lom. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, ya, yusallitullahu alaihim sultanan zaliman. Keudua, geubri bala lé Allah keu ureuëng nyan keutika jih han ipatéh iéleumé Tuhan, peumimpin teuh nyang tapiléh hana lé adé. Meunoe Teungku basa Aceh lôn peugah. Bék sampai tak paké itu sampai keudroe-droe, nanti ka tuding-tuding bak keudè kopi. Hana iéleumé nyan. Uroe nyoe lôn tuan peugah, uroe nyoe sampai kiamat donya, Allah ka geutôb produk raja adil ka geutôb. Lagée Jepang ka itôb produk Super John, kon han jeuet ka itôb hana ipeugah lé, ka habéh masa udeb kamu menikmati raja yang adil. Siapa pun yang kita pilih, pasti dia zalim. Uroe nyoe kan, miseue Teungku, tapeugah ka pu kai keureuja, nyan ka pulan ka peulen meunoe. Nyan droe teuh tapeuhina, keupeue tapiléh jih lé tanyoe. Berarti tahina jih, tahina droe teuh lah. Keupeue tapiléh sekadar puji makhluk? Makhluk apa sih? Berubah-ubah. Al-makhluk mutaghayyirun, berubah-ubah. Hari ini begini, esok akan lain lagi. Oh, bangkal en, tapeugah, nyan po kai pulan, kai peulen. Ceumarut. Nyan soe keuneuk droe teuh. Karena dia pun si makhluk berubah-ubah. Kenapa kita pilih? Nah, keuneuk jih hana. Begitu tololnya kita. Nyoe peue sabab hana deuh meunan, iéleumé tanyoe, iéleumé beu-Allah hana lom na. Maka susah. Nyoe kupeugah bak kah kheun Tuhan, meunyoe ka plueng bak lembaga ke basa Aceh, kah kupeukeumah kheun. Soe nyang ka piléh, kupeuzalem mandum raja kah. Nyak jra kheun. Soe bahagia? Hanya pribadi-pribadi yang tenang bersama Allah. Ilmu itu apa? Mutmainnun. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Meunyoe ka deuh Allah sekalian, tenanglah hati. Zikir kheun tiak kheun. Ada pun nyawa, "La ilaha illallah." Nyan meuzikir. Nyan zikir, tum deuh bungkôh péng. Ya, tanyoe cok phon bungkôh nyan. Nyan kana aju Allah peuduek keunoe, peuduek keudeh. Nyan ho Allah, ho Allah kan. Isi masjid, la ilaha ill-, ban deuh inong lam L tu, ka peuduek jaroe meunoe di bahu. Ho Allah kan. Lapai lalu, lapai meuzikir. Nyan siôn jih. Turi siôn. Siôn. Ingat Allah di benaknya. Ya. Jadi ketika tanyoe hana deuh iéleumé, hana teuingat program Allah penyayang, sehingga merasakan nyata Tuhan peugah, tapi lain, maka cok ikah pemimpin zalim. Nyang keulhèe talakée meu'ah bak Allah uroe malam, yakhruju minad dunya bighairi iman. Geucok nyawöng tanyoe, naudzubillah, summa naudzubillah, hana lé iman. Itulah bala akibat daripada jiôh ngon iéleumé. Itu tadi Allah geuuji tanyoe uroe nyoe ka mulai syai'in minal khauf, bacut teumakot. Bak Allah bacut, geutanyoe ka rayeuk. Nah, jadi mudah-mudahan tahadapi dengan fabasyir sabirin, yang na keumalingan ureuëng bersabar-sabar dalam teks syariat. Rasa itulah yang terbaik. Ya Allah, nyan keuh nyang gét keu kamoe, berilah kamoe terima dengan tulus, karena itu perilaku yang membahagiakan kami, wahai Tuhan, dunia akhirat. Terimalah kami hamba-Mu ini. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.